Wel, croeso cynnes iawn i chi i gyd i'r Llyfrgell Genedlaethol y pnawn yma. Croeso arbennig iawn arbennig iawn i John Tudno Williams ag i'r teulu. I ddigwyddiad sydd yn bwysig i chi fel teulu ac i Nina, Lansiad y Cydymaith Newydd i'r Testament Newydd. Dwi am ddeud ychydig eiriau ar y dechrau, jyst mwyn esbonio cefndir y gyfrol a pham mae hi'n cael ei lansio yma yn y Llyfrgell Genedlaethol. Mae ddeuwch rhywbeth sydd yn swnio fel gwers hanes am hynny bach. Yn Awst 1938, fe fu farw y parchedig Owen Eilian Owen, gweinidog gydag Eglwys Presbyteraidd Cymru yn Rhuthun. Dros 20 mlynedd yn ddiweddarach, ym 1960, fu farw i'w wraig o, Margaret. A thrwy ewyll llysia y ddau ohonyn nhw, fe adawyd symia o arian yng ngofal y Llyfrgell Genedlaethol i sefydlu cymrodoriaeth arbennig, cymrodoriaeth Ann Eilian Owen a Margaret Eilian Owen. Y diben oedd hybu'r gwaith o lunio unau cydgordiad, concordance, neu eiriadur Beiblaidd, neu ramadeg i gyfieithiadau William Morgan a William Salisbury o'r ysgolhaig. Yn ddiweddarach, fe ehangwyd ar y maes llafur i gynnwys unrhyw waith y maes Cristnogaeth a chrefydd ar diwylliant Cymraeg a Chymraeg yn gyffredinol. Nodyn ymyl y ddalen yn y fan yma, heb fwriadu unrhyw amarch. Dwi'n cael yr argraff fod Owen Eilian Owen dipyn bach yn eccentric. Felly mae hi hefo pobl sydd yn sefydlu cronfeydd yn aml, felly byddwch yn ofalus. Mae ei ysgrif goffa yn y blwyddiadur yn ei ddisgrifio fel cymeriad trwyadl ar ei ben ei hun, yn wreiddiol ac yn anhebyg i bawb o'i gydnabod. Dyna glyw i chi. A mae o'i hun wrth sefydlu'r gymrodoriaeth, fe gofiwch chi bod nhw wedi cyfeirio at eiriadur Beiblaidd yn y fan yna, yn rhoi rhyw gic bach sydyn i'r geiriadur Beiblaidd yr oedd Hughes a'i fab newydd i gyhoeddi. Ac a oedd, yn ei farn o John, yn ddim byd ond efelychiad siep o eiriadur Saesneg. Ouch. Beth bynnag, pwy oedd i ddal y gymrodoriaeth arbennig hon? Yn ôl Eilian Owen, oedd yn rhaid i'r deilydd fod yn Gymro Cymraeg, wedi graddio mewn Groeg, Hebraeg neu Gymraeg, gyda blaenoriaeth i rywun oedd wedi graddio yn Rhydychen, ac mewn cyswllt â Choleg Iesu yn benodol. But scholarship, medda Owen Eilian Owen, is to be the supreme test. Wel, mae yna 4 unigolyn wedi bod yn gymrodyr mewn cyswllt â'r llyfrgell ers 1961. Yn un gornel yn cynrychioli Eglwys Presbyteraidd Cymru, Gruffydd Hughes Edern, cyn weinidog Capel John Street, Caer, dreuliodd 60 mlynedd o oes hirfaeth yn llunio clamp o goncordans i'r Beibl Cymraeg, yr hen Beibl Cymraeg felly. Rwan, fel derbynydd gradd doethyr mewn diwinyddiaeth o Brifysgol Rhydychen, i fwriad oedd cyhoeddi'r gwaith trwy wasg Prifysgol Rhydychen. Y sywaith, fe fu farw Gruffydd Hughes yn 97 mlwydd oed, heb orffan i waith. Mae hwnnw mewn 5 bocs brown yn dal i fod yn ein storfeydd ni ers 1968. Yn ail yn y gornel arall, yn cynrychioli ran i bynwyr yn tro yma, yma Isaac Thomas o Barchus Goffadwriaeth. Fe hetholwyd o'r gymrodoriaeth yn 1973, jyst mewn pryd ar gyfer Lansiad y Testament Newydd, y Beibl Cymraeg Newydd o 1975, a'r holl weithgaredda cysylltiol. Fe wyddoch chi am ei gyfres o ysgrifa ysgolhaigaidd ymddangosodd mewn nifer o wahanol gyfnodolion gan gynnwys cylchgrawn y Llyfrgell Genedlaethol.
Yr ysgrifan esgor yn y pendraw ar ddwy gyfrol fawr bwysig yn y maes, sef y Testament Newydd Cymraeg ym 1976 trwy wasg y Brifysgol a'r Hen Testament Cymraeg a gyhoeddwyd gan y llyfrgell adeg y flwyddyn arbennig honno ym 1988. Fe ddaliodd Isaac Thomas y gymrodoriaeth hyd at 1988 ac roedd ei waith o wedi gwblhau. Pwy gawn ni i olynu Isaac Thomas? Wel, yn y gornel nesaf, cornel y Wesleyaid, fe ddewiswyd Owen Evans, i ddal y gymrodoriaeth, a hynny o 1986, ac addas iawn hynny o gofio am ei waith o fel cyfarwyddwr y Beibl Cymraeg Newydd. Ffrwyth i gymrodoriaeth ynta ydy'r mynegair i'r Beibl Cymraeg Newydd. Clamp o gyfrol 1180 o dudalennau a gyhoeddwyd gan wasg y Brifysgol ym 1998 ac a lansiwyd yn lle, wel ie, yma yn ystafell y cyngor yn y Llyfrgell Genedlaethol. Mae'n bosib fod un neu ddau ohonoch chi yn bresennol ar y pryd. Mae o'n gampwaith ac yn arf anhepgor i rywun sy'n astudio'r Beibl yn y Gymraeg. Dyna i chi 3. Da ni nôl gyda'r hen gorff ar gyfer y pedwerydd. Pwy well i ddilyn Owen Evans na John Tudno Williams, un arall o bwyllgor y Beibl Cymraeg Newydd. Yn raddedig o'r Rydychen, bydda fo'n plesio Owen yn fawr, yn ysgolhaig Beiblaidd o radd flaena, ac yn bencampwr ar gyfleu ei ysgolheicdod trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac i'r rhai ohono ni sy'n gyfarwydd â gwaith John, ac wneud hynny mewn ffordd sydd yn hawdd i ddeall. Fe gyhoeddodd John i ddarlith Davies ar ddiwinyddiaeth Paul trwy wasg y Brifysgol yn 2020, a mae o yn un tŷ bni beth bynnag, yn coroni gyrfa ddysgedig cwbl arbennig heddiw y pnawn yma, trwy gyhoeddi ffrwyth blynyddoedd o fyfyrdod ac o astudiaeth o'r Testament Newydd yn y Cydymaith. Ie, John Tudno wrth eich penelin fel petai. Trwy wneud hynny, mae John yn cyflawni amodau y cymrodoriaeth Ann Eilian Owen a Margaret Eilian Owen yn llawn, ac mae'r gymrodoriaeth honno yn dod i ben heddiw yn yr ystafell yma. Mae'n bleser gen i wahodd y parchedig Aled Davies, Mr. Ysgol Sul, Mr. Medal G hefyd, ond y pnawn yma mae o'n gwisgo het cyfarwyddwr, Cyngor Ysgolion Sul Cymru a chyhoeddiadau'r gair. Aled, ddewch chi mlaen i ddeud gair fel cyhoeddwr y gwaith newydd, os gwelwch yn dda. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, a diolch am y daith hanes yna, doedd hwnnw yn ddwy hun yn ddifyr a cael chydig o wybodaeth a hanes yr nawdd yma sydd wedi dod i'r gyfrol trwy deulu Eilian Owen. A fel gwasg yn naturiol, da ni yn ddiolchgar am y nawdd y ddoth, ac hefyd am y cydweithio hyfryd sydd wedi bod efo'r Llyfrgell Genedlaethol. Yr wsos diwetha, mi o'n i yn eisteddfod yr Urdd y Môn, pan o'n i yn agor yn pabell bob bore, mi roedd na dŵr mawr coch yn ei gwynebu ni. Ein cymdogio ni am yr wythnos oedd y Llyfrgell Genedlaethol. A dyma ni, bore dydd Llun canlynol, da ni yma yn Aberystwyth. Dydy stafell y cyngor yma chwaith ddim yn ddiarth i Gyngor Ysgolion Sul, oherwydd pan sefydlwyd coeddiadau'r gair, a mi lawnsio ni gyfrol llawlyfr y Beibl, gyda O.E. Evans a William H. Jones, nifer o ysgolheigion criw y Beibl Cymraeg Newydd, bryd hynny yma y lawnsiwyd y gyfrol honno. Ac yna, pan oedd coeddiadau'r gair yn dathlu ben blwydd, yn 25 oed, yma cynhaliwyd y dathliad hwnnw hefyd. Wel, rhywsut neu gilydd, mae yna 10 mlynedd arall wedi mynd heibio, a dros 1,100 o lyfrau wedi dod o'r wasg yn ystod y cyfnod hwnnw. Ac yn ei misg nhw, wrth gwrs, o heddiw ymlaen, mi fyddwn ni medru dweud bod cydymaith i'r Testament Newydd Cymraeg yn un o'r cyfrolau hynny.
A da ni yn falch iawn ac yn ymhyfrydu yn y fraint o gael cyhoeddi y gwaith yma, sydd wedi bod yn gymaint o ffrwyth llafur cariad i John, nid am fisoedd, ond am flynyddoedd. Dwi'n gweld nifer yma sydd yn troi yn y byd llyfrau. A da chi'n gwybod, nid ar chwarae bach mae cyfrol yn cael ei greu. Oni bai mae chenwch i di Ben Rhys sydd fel petai yn cyhoeddi rhyw gyfrol yr wythnos ar hyn o bryd. Ond ar gyfer taledd mae cyfrol fawr fel hyn yn golygu misoedd, yn golygu blynyddoedd o waith. A dyna'r gwaith wrth gwrs mae John wedi'w gyflawni yn ystod y cyfnod yma. A'n braint ni heddi ydy cael bod yma i ddiolch i John, i gydnabod y gwaith sydd wedi cael ei wneud ar y gyfrol ac i'w gyhoeddi, i'w ryddhau i'r genedl. Mi fydd mae'r gyfrol ar gael mewn ffurf print, ond mi fydd hefyd maes o law ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol fel adnodd i bobl fedru troi ato fo. A da ni'n diolch am y cydweithio hynny gyda'r Llyfrgell. Wrth ddod yma heddi, cyn cyflwyno'r copi yma i John, dwi hefyd am dal i diolch i y sawl a fi'n gweithio gyda John ar y gyfrol o ochr y wasg, oherwydd mi fues i ffodus iawn i gael 3 mis o sabothol cyn y Dolig. Ac felly, yng nghydweithiwr, oedd ei dad yn arfer byw yma, mae'n debyg Rhys Llwyd, a fi yn gweithio gyda John. Ac mae Rhys am eto gadarnhau y cydweithio hapus ar ffordd yr oedd John mor ofalus, mi gofleidiodd y dechnoleg i fedru cywiro ar-lein a phob dim, ac felly da ni'n diolch i Rhys am ei gyfraniad ynte. Mae'r gyfrol ar gael ar werth, mae'n gyfrol 10 punt ar 20, ond i chi sydd wedi dod yma heddi, mae yna gyfle, once on a lifetime offer, 5 punt ar 20. Felly ar ddiwedd y cyfarfod, mi fydd yna gyfle i gael signed first edition am bris arbennig. Felly gyda hynny, heb o amalu mwy na hynny, os rhowch chi gymeradwyaeth, os gwelwch chi dda, i John am y gyfrol, a gai diolch yn fawr iawn i chi am y geiriau caredig ac am y copi yma o'r gyfrol. A gai ddiolch i ddechrau i bawb am ddod yma. O'n i'n gwybod bod rhai yna chi'n dod, ond o'n i'n gwybod bod cynifer ohonoch chi yn dod. Ond chwarae teg i chi, mae rhai wedi dod o Gryn Bellter hefyd i gael dod yma. A doedd y tywydd ddim o blaid pan ydych chi'n dod, ond bydd i well pan ydych chi'n mynd o yma, dwi'n credu, erbyn hyn. Mae'n debyg y dylwn ni eistedd i siarad, ia? Neu dwi'n mynd arfer eistedd, pan dwi'n anerch sefai ar yn rhaid i ddechrau, a wedyn pan bydd y brawd yn gyfraith Geraint yn fy holi, mi fyddai yn i fyddhau ac yn eistedd. Gai ddechrau gyda englyn. Mae fy mab Thomas Gwyn erbyn hyn yn llunio englyn ar gyfer bob achlysur teuluol. Ac heblaw bod yn aelod o dîm talwn y beirdd gyda theitl ofnadwy i'r tîm o rythyn yr arglwyd y gre. Ond maen nhw wedi llwyddo i ennill rawn y ddwy eleni, felly maen nhw'n dipyn o dîm yn amlwg. Ond dyma'r englyn gan Thomas ar gyfer heddiw. Gwirio bon y gair byw, ysgoloriaeth, hir genhadaeth ydyw.
ymchwil hynod a chlodwyw, gorau disg ar eiriau Duw. Allan oedd ni ail adrodd yr englyn. Gwirio bôn y gair byw, ysgoloriaeth, hir genhadaeth y Duw. Ymchwil hynod a chlodwyw, gorau disg ar eiriau Duw. Diolch i Thomas am yr englyn. Wel, gai ddiolch ymhellach yn fwy penodol. Mae yna rai fel Crwsa chi'n barod wedi cyflwyno rai diolchiadau. Gai ddiolch i'r Llyfrgell Genedlaethol, wrth gwrs, am ysgogi'r gwaith yma. Da chi wedi clywed am y cefndir. Pan o'n i'n blentyn yn Flint, yn yr un henodwriaeth a Dr Griffith Hughes Caer. Dwi'n yn siŵr bod fi erioed wedi weld o, a fe glwys i lot amdano fo. Ac roedd o, mae'n debyg yn weinidog, yn wahanol, ddydwn ni, i lawer i weinidog arall. Y peth pwysig iddo fo oedd chi yn bresennol yn y Seiat ar noson waith. Doedd o'n holi oedd chi'n ar y Sul, ond os nag oedd chi'n ar y Seiat ar noson waith, wel, roedd a berygl y byddech chi'n cael eich torri allan o aelodaeth St John Street Caer. A beth dwi wedi gofio fel plentyn, stori fel yna amdano. Ond wrth gwrs mae cyfraniad yr ymddeudolaeth yma, Anna Margaret Eilian Owen, wedi bod yn amhrisiadwy dros y blynyddoedd. A mi yna wedi cael y fraint o gael rhannu byrddau a ffaneli gyda dau o blaen ni, sef dau ysgolhaig mawr iawn, Dr Isaac Thomas a Dr Owen Evans. Fe ddysgais i pan o'n i ar banel cyfieithu'r Beibl Cymraeg Newydd ar gyfer cyhoeddi'r apocryffa. Fe ddysgais i efallai fwy am y Gymraeg, a fi na rhywun wedi cael gwers yn y Gymraeg, am mod i wedi cael y magu yn Lloegr, a Flint, a doedd yn Cymraeg yn Flint pan o'n i'n blentyn. Fe ddysgais i fwy efallai am y Gymraeg, oedd i wrth y ddau yna, na hyd yn oed am y Groeg a'r Lladin hefyd, wrth gwrs, doedd ar gyfer ail lyfr estras yn yr apocryffa. A fi oedd y 2 blynedd ar 10 yna ar y panel yn addysg aruthrol i mi, a'i mi ddweud, ar gyfer y gyrfa yn y Coleg Diwinyddol. Diolch i'r llyfrgell am hyrwyddo'r ffordd i osod y gwaith cyfan. Bydd Thomas Gwyn yn gyfrifol amdano ar wefan y llyfrgell. Mae yna rhyw 20% yn fwy nag sydd yn y gyfrol o waith ymchwil yn cael ei roi ar y wefan cyn bo hir. O sôn am y panel cyfieithu'r Cymraeg Newydd a panel adolygu'r Testament Newydd ac yn bennaf cyfieithu'r apocryffa o'r cychwyn. Dwi'n credu mai dim ond yr athro Ceri Davies a minnau sydd dal gyda ni oedd ar y panel hwnnw. A dwi'n hynod o ddiolchgar i Ceri am wneud yr ymdrech fawr i ddod o Abertawe heddiw ar gyfer yr achlesur hwn. Fe hefyd, dwi'n meddwl, yw'r unig un sy'n bresennol, oedd yn bresennol ac yn aelod o'r cyngor y llyfrgell yn yr ystafell hon, a am habwyntiodd i'r ymddeiriadolaeth
y mis Awst 2001, 5 mlynedd ar 20 yn ôl. Ac felly mae'n hyfryd iawn i cael ei gymni o yma yn dod ar cyfan yn ôl fel atgofion i mi. Mae sylwch hefyd efallai mod i'n gwisgo cadach Coleg Iesu heddiw, ac mae'r yna fwy na 3, yna eraill yma oedd hefyd yng Ngholeg Iesu, mewn blynyddoedd ar yn ôl i. Mae yna 3 ohono ni yn gysylltiedig ar coleg, Ceri a Fina, ac wrth gwrs un o'r ysgolheigion mwyaf fi oedd erioed yng Nghymru, Dr John Davies Mallwyd. Doedd neb ohono ni'n nabod o wrth gwrs, ond mae lot yn nabod i waith o, arbenigwyr ar ei waith o gan gynnwys Ceri yn bresennol gyda ni. Felly, dyna pam dwi'n gwisgo'r gadach heddiw i gofio am waith aruthrol Dr John Davies, a oedd yn gyfrifol wrth gwrs gyda'r ysgol Richard Parry am y fersiwn o'r Testament Newydd rydw i wedi i gymharu ar fersiwn newydd y Beibl Cymraeg Newydd. Dwi'n diolch hefyd wrth gwrs i Aled Davies a chweddiadau gair am ymgymryd ar gwaith a chyhoeddi mor fuan yn sgil yn hwblhad o'r gwaith ac i'r Rhys Llwyd am ei waith manwl yn cysodi gwaith ac am y cynllun y clawr sy'n seiliedig ar hen symbolau a gysylltir ar Bedar Efengyl. Ond diolch i chi gyd, fel y dwedais i, am ddod i'r Lansiad y pnawn yma. Fe ddylwn i ddiolch hefyd i merch Haf, dwi'n diolch i mab, Thomas Gwyn, am ei gymorth o, mae Haf wedi bod yn ddyn ar trefniadau gyda swyddogion yn y llyfrgell yma yn trefnu'r te ar yn cyferni. A gobeithio bod chi gyd wedi cael eich digoni yn y cyfeiriad yna. Wel, yn hytrach na gwrando'n unig arna i yn ceisio treithi ymhellach y pnawn yma, mae rawd yng Nghyfraith Geraint, a da ni wrth gwrs wedi bod y ddau ohono ni mewn cyfnod ac yn dal mewn cyfnod o alar. Naill a'r llall ohono ni wedi colli'n priod yn ystod y misoedd diwetha. O'n i wedi cyflwyno'r gwaith i una tra oedd hi'n dal yn ysbyty yn wael, ac roedd hi'n gwybod bod ni wedi gorffen y gwaith cyn i fynd i'r ysbyty fis Tachwedd diwetha. A'i hanogaeth hi yn gyson oedd, pryd wyt ti'n mynd i orffen y gwaith na? A chwarae teg, fi oedd hi'n gefn i mi yn y cyfnod yna, fel y bu hi am y 61 mlynedd, bu o'n i'n briod. A wedi cadw'r cyfarchiad yna a'r diolchgarwch yna iddi yn deyrnged ar gychwyn y gyfrol breintiedig. Ond diolch i Dr Geraint Evans Talbont, brawd i yna, am fod y fodlon fy holi. Ac os da chi am ar y diwedd, gobeithio ddewch chi efallai gynnig ambell i gwestiwn. Peth peryglus wedi dweud hynny, oblygu dwi wedi cael cwestiynau. Dwi'n cofio'r papur cyntaf nes i erioed gynnig mewn cynhadledd ryngwladol yn Christchurch yn Rhydychen. Ac un oedd hi'n meddwl bod o'n gyfaill i mi, Dr Whitley o Fangor yn dweud, John, mae dwi'n dod i wrando na chi yn cynnig eich papur, a mi oedd yno gwestiwn mi ar ddiwedd y papur oedd yn gwbl ddiarthwr i unrhyw beth o'n i'n ei ddisgwyl. A mewn gwirionedd, nath o maglu fi mewn gwirionedd cyn i mi ddechrau.
Felly gobeithio bydd neb yn ôl chi'n gwneud peth fel yna i mi y pnawn yma. Ond gai adael y nawr llwyfan i Geraint. Eisteddau nawr. Symudwch yn llyfr. Rwysta ar y llyfr. Wrth i Meredydd sôn am hanes y gymrydoriaeth, dath ei'n meddwl i fod e fel rhyw fath o prize fight enwadol, chymod, yn y gornel oedd y Westle ac yn y gornel oedd y Presbyteriaid ac ati ac ati. Ac wrth gwrs, does dim ond rhaid i fi weid, ar annibynwyr gath y knock-out punch, ynddo fe? Beth bynnag, mae'n fraint i fi gael cyflwyno fel arfer rhyw bwt bach o awdur, ochr arall y gader, ochr arall y bwrdd, mae bobl yn holi fi. Ond gyfynodd John a fydden ni'n fodlon i holi fe. O'n i'n bach yn betrus yn hyn, achos pryn y gallai weid bod fi'n hyddus gyda maes. Ond y mwriad i fel petai yw agor y drafodaeth, agor y drws ar y gwaith aruthrol yma, a'r ysgolhaigdod sydd ynglwm yn y gwaith, yn y gyfrol hyn. Felly, John, gai ofyn i chi ddechrau, mae pob awdur yn meddwl, tasen ni wedi sgrennu nofel am bob cynnig bobl yn gweud, mae gen i syniad am nofel i ti, bydde wedi sgrennu o leia 10 erbyn hyn, ond gallai ofyn i chi, beth ysgogodd chi i sgrennu'r gyfrol yma? Beth oedd yr ysgogiad? Wel, wrth gwrs, yn y lle cyntaf, a modar ymwneudolaeth, fel o'n i ddeall ar y pryd beth bynnag, sef astudiaeth o agweddau ar y Beibl Cymraeg neu cyfieithiadau o'r Beibl. Ac fe ganolbwyntiodd, wrth gwrs, Dr Isaac Thomas yn feistrolgar. Ac mae un o ddau o'r ysgolheigion sydd yma pnawn yma wedi dweud ar lafar ac mewn print, falle mae dyna un o'r gorchestion mwyaf a gyflawnwyd ym myd ysgolheictod Cymraeg yn yr 20fed ganrif oedd yn Dr Isaac Thomas. Felly dwi'n yn ceisio i efelychu o mewn unrhyw ffordd. Ond yr hyn oedd, dwi'n meddwl i, oedd canolbwyntio a chreu cofnod o'r gwahaniaethau rhwng yr hen gyfeithiad, fel da ni'n dweud, a pan dwi'n sôn am gyfeithiad William Morgan, da ni'n arfer dweud, ond meddwl am yr adolygiad o'r cyfeithiad hwnnw fel ddigwyddais i gan Parry a John Davies Mallwyd yn 1620. Yr un magwyd ni arno, ni rai hun felly, y gwahaniaeth rhwng y cyfeithiad yna ac yn arbennig y testyn Groeg, wrth gwrs, oedd yn sail i'r cyfeithiad yna, a'r cyfeithiad o'r 20fed ganrif y Beibl Cymraeg Newydd, a gwneud cofnod llawn. A dwi'n credu bod o mor llawn a dwi wedi gallu wneud o beth bynnag o'r gwahaniaethau ar sail y Groeg. Nid ar sail y Gymraeg, dwi'n bwysleisio hynny, gyda dwedais i gysio roi'r wers yn y Gymraeg, mewn ysgol na Ngholeg, ond ar sail y Groeg sydd wedi gyfieithu, wrth gwrs, i'r Gymraeg yn yr achosion hyn. Felly, cydymaith, nid i'r Beibl Cymraeg Newydd yn unig ydy hwn, ond cydymaith i'r Beibl, i Testament Newydd Cymraeg, yn gynnwys yr hen a'r newydd a'r gwrthgyferbyniad rhwngthyn nhw. A dwi wedi bod yn edrych bod chi'n mynd, a mae hyn yn dipyn o gamp, pennod wrth bennod, adnod wrth adnod, a ydych chi yn cymharu William Morgan a Beibl Cymraeg Newydd ac yn y blaen. Fesul adnod, mae hynny'n digwydd. Wel ydy, mae yna, ab yn fanwl, hanner y Testament Newydd. Oherwydd, mae yna bron i 8,000 o adnodau yn y Testament Newydd, ac mae just o dan i hanner nhw yn dangos gwahaniaeth o ran y testyn Groeg, felly dyma'r hen a'r newydd yn y cwestiwn. Felly ymdrin a hanner
Felly bron i 4,000 o'r adnodau hynny ydw i a bod yn fanwl gywir, ynde. Felly os da chi yn edrych am sylw ar bob adnod o'r Testament Newydd, gewch chi mo hynny. Fe gewch chi o bron yn gyfan yn llyfr datguddiad, o blygu bod na gymaint o waniaeth rhwng yr hen destun oedd gan gyflwynwyr gan Erasmus mewn gwirionedd a'r testun modern gorau sydd ganddo ni o lyfr datguddiad. Ond ar y cyfan rhyw hanner y Testament Newydd sydd yn cael sylw. Ond dwi wedi, wrth gwrs, bod drwyddyn nhw i gyd i weld lle oedd y gwahaniaethau ynddo. Mae pob awdur yn gwybod, mae'n sgwennu ffuglen yn rhywbeth hollol wahanol, ond mae dachrau, reit, o'ch chi'n dachrau, ac oedd o'n gweithio ymlaen, Matthew ac ati trwy'r efengylau, ymlaen at y datguddiad. Oedd na adeg pan o'ch chi'n meddwl, daw hwn beth i ben, fel oedd yn chwar yn gweud. Ie. Wel, fe ddechreuais i, dwi'n meddwl yn lyc ddechreuais i, ac lyc ar un olwg sydd wedi cyfrannu fwyaf i'r Testament Newydd, mewn 2 gyfrol, Efengyl o Waith, a llyfrau'r actau sydd wedi nod mwy maith, a mwy o broblemau testunol ynglyn â'r llyfr hwnnw. Ond fe ddys i'n ôl wedyn, a mynd yn ôl at llinach Iesu, wrth gwrs, sy'n dechrau Matthew, darna mwyaf aniddorol allach chi ddeud o'r Testament Newydd. Ond dwi wedi dechrau o'r fan honno, ac o ddechrau, wel, ymlwybr ymlaen fesul penod, fesul llyfr, ac Testament Newydd yn y diwedd, cyrraedd llyfr y datguddiad, a dyna hi, dyna'r diwedd. Mae hwnna'n addas o blygyd ar un olwg, dyna mae'r llyfr datguddiad yn ei gyhoeddi y diwedd, neu ar newydd a deiar newydd. Beth fyddech chi'n gweud yw prif neu rhai o canlyniadau y gwaith ymchwil? Wel, yna sawl peth allach chi ddweud. Gai ddweud i ddechrau, un o'r pethau sydd wedi dod yn glir i mi ydy pa mor wych mewn gwirionedd oedd yr hen gyfieithu'r Cymraeg, ynddo? Pa mor gywir oedden nhw o ran deall y Groeg. Bod y testun oedd ganddyn nhw ar lawer cyfri yn ddigon gymarweiniol efo rhai mannau, ddigon gwael, allach chi ddweud, ar un olwg. Eto, roedd i crap nhw ar y Groeg a theithio'r iaith, dwi'n meddwl, yn rhyfeddol iawn. Mae yna rai mannau, wrth gwrs, wedi gyfer berfau yn yr amherffaith, ond fel arall, maen nhw yn hynod o gywir, ynddo. Ac wi wedi dod y fwy o un sydd yn edmygu y gwaith trylwyr hwnnw. Ond wrth gwrs, mae yna rannau o'r Testament Newydd, o ran y testun, oedd yn perthyn i'r hen gyfieithiad, dyn nhw ddim yn y newydd, ynddo. Gai roed newidiadau, enghraifft, rhwng yr hen a'r newydd. Gai ddeud y stori fach yma. Dwi'n cofio, ni'n trafod y benod gyntaf yn Efengyl Ioan gyda dosbarth yn y Coleg Diwinyddol Unedig, ac yn dweud ynglyn â'r man lle roedd Ioan Fedyddiwr yn bedyddio. Bethania, nid y Bethania a gysylltir wrth gwrs â Mair, Martha a Lazarus, ond Bethania ger yr Iorddonen. A ddudis i dyna ydy y testun gorau. Ac roedd y testun hwnnw yn disodli yr enw Bethabara. A dyma ferch yn y dosbarth yn dweud, wel dyna drienni, meddai,
yn bethau bara, y priodwyd yn had am am. Un enghraifft fach ydy hwnna, a mae'n enghraifft bwysig, o lle mae'r testyn coeddiedig newydd yn llawer iawn gwell na'r hen destyn. Neu eich mam, chi'ch hun, a mam una, oedd wedi magu wrth gwrs ar Beibl William Morgan. A pan ddys i a chopi o'r cyfieithu'r newydd 1988, a'i gyflwyno iddi, dydodd i, wel, sut mae'n gwahaniaethu? Oedd i wrth yr hen un, magwyd i arni. Ac ydy si, wel, triwch fi, a fi. Rhowch enghraifft i mi, meddwl fi. A ddidodd i, wel, beth am stori'r wraig a gafwyd mewn godineb yn efengil Ioan, meddwl i. Wel, mae ddrwg yn ei, meddwl fi, ond ydy hwnna ddim yn y testyn modern. Wel, doedd ddim eisiau clywed am y Beibl Cymraeg Newydd wedyn. A pethau fel yna. Ond mae yna rhyw 20 o adnodau oedd yn yr hen gyfeithiad, dyn nhw ddim yn y cyfeithiad newydd. A mae yna rei hefyd, efallai na ddylan nhw ddim bod yn y cyfeithiad newydd. Ond oherwydd bod nhw'n hynafol, efallai yn ôl yr arbenigwyr yn y maes, ddim yn perthyn i'r testunau gorau hynna, eto maen nhw yn rhan o'r Beibl Cymraeg Newydd. Fel geiriau Iesu ar y groes o dad maddau yn cant ni wyddant ba beth mae'n tynnu wneithir. Maen nhw yn y cyfeithiad newydd, ond dyn nhw ddim yn y testyn gorau, a dwi wrth gwrs yn nodi hynny yn y cydymaith neu wrth fynd ymlaen. Wrth bod chi'n mynd ymlaen trwy'r gwaith, o'ch chi'n sôn bod chi wedi dechrau fan hyn a wedyn, oedd yna broses yn digwydd bod chi wedi gweld, wel, reit, fi wedi dysgu hyn nawr, neu fi wedi gweld hyn, mae rhaid i fi fynd nôl i newid rhywbeth oedd gyda fi cynt. Wel, mae adolygu digwydd o hyd, ond mae rhaid mi dalu teimged i wr nad ydy Isaac Thomas yn rhyfedd iawn, ddim crybwyll enw fo. Ac roedd rhai o'r offeiriaid yma yn Eglwys Loegr yn oes Victoria i mi, a nhw'n anhygol. O gen nhw blwyfi, oedd nhw'n aml iawn hefyd, falle nes ymlaen, neu'r un pryd, yn archddiaconiaid, neu dal swyddi eraill yn yr eglwys, ac eto yn cyflawni gwaith aruthrol y maes archwilio testunau, a tosglwyddo'r testunau hynny o'r llawysgrifau i brint, ynde? Ac un o'r gwir hynny oedd gwr o'r enw Sgrifenna. A be nath o, pan ddoth revised version Saesneg allan, 1881, oedd ddim yn gyfeithiad newydd sbon, ond yn adolygiad yn sgil y wybodaeth ddiweddara am lawysgrifau hun na rhai oedd gan yr hen gyfeithwyr y King James Version neu'r Authorised Version 1611 wrth law. Nath o dynnu sylw at y gwahaniaethau yna mewn argraffiad o'r hen destun, teip o destun oedd gan Salisbury, William Morgan, Richard Parry a John Davies a'r lleill yn oes y Tuduriaid, ynddo? Ac oedd hynny, wrth gwrs, yn help garw i mi, ond dwi wedi darganfod nad oedd o hyd yn oed ddim yn anffeiledig, mwyn ar pa, allai fynto dweud, o ble gyd, dwi wedi ffindio, oedd i methu sawl un hefyd, ond oedd hynny lot o help i mi. Ac yn ddiddorol iawn, dwi'n crybwyll hyn yn yr hagair, dwi yn honni, mae fi yw'r cyntaf hyd y gwni, ond falle bydd rhywun yma heddiw yn gwybod y well na fi, a byddai'n syni, os di hynny'n iawn, neu rhywun arall
gallu dweud, wel, mae rhywun arall wedi gwneud gwaith tebyg i chi. Wel, oedd na weinidog, efo'r hen gorff hefyd oedd o, John Ogwen Jones, pan ddoth yr revised version allan yn 1881, fe nath o ar ôl y gwahaniaeth rhwng y testyn newydd megis a'r hen, a'r cyfieithiad adolygiedig yn Saesneg, a chyfieithu'r nodiadau oedd yn y revised version Saesneg i'r Gymraeg. A fe nath o rhywbeth tebyg i mi, ond mae o eto, rhaid mi ddeud, wedi gadael allan llawer un wedi methu i nabod nhw, ond nath o waith anhygol yn ei amser, a dwi yn cyfeirio reit aml ato fo a'r modd oedd o yn mynegu'r cyfieithiad yn y Cymraeg a syllafiad i gyfnod o diwedd oes Victoria. Right, mae John wedi gweud bod cyfle, a dim googlies cachs, cofiwch, ond mae cyfle i chi ofyn, os oedd rhywun nawr eisiau gofyn cwestiwn, please, dewch mae'ch cyfle i chi. Fi'n gwybod fe mai mewn rhywbeth fel hyn, sneb eisiau bod yn gynta, ond croeso i chi. Ga i jyst dweud hyn, ond ni wedi meddwl dweud hyn hefyd. Dwi'n sôn am yr hen gyfieithiad. Oedd Erasmus, eto un o'r gwir mawr yn hanes y diwylliant, Ewrop. Fe oedd y cyntaf i gyhoeddi y testyn Groeg, y Testament Newydd. Yn y flwyddyn 1516. Bod y Catholigion, fel mae'n digwydd, wedi raglenio yn Sbaen gyda'r computwm ac wedi paratoi testyn Groeg, ond eithon nhw ddim i gyhoeddio tan 1522, ble roedd rhai cael caniatad y pab ac yn y blaen. Ond y waith am hynny. Felly, testyn Erasmus oedd yn sail i destyn, i'r testyn a ddefnyddiodd Martin Luther i ddechrau wrth gwrs y cyntaf o'r cyfieithwyr mawr yn Ewrop, a wedyn rai fel Salisbury, William Morgan a'r gweddill i'r Gymraeg. Ond roedd o'n gweithio o ddinas Basel yn y Swistir, ac roedd ganddo fo wrth law ddim mwy na ryw hanner dwsin o lawysgrifau, a'r hynna honyn nhw ddim ond yn mynd yn ôl i'r 18fed ganrif. Felly dros 1000 o flynyddoedd wedi oes Crist, Ac roedd yna ddarlun diddorol iawn, dwi ddim wedi defnyddio darluniau heddiw, ond mae yna ddarlun diddorol o gopi yn y Brifysgol Basel heddiw o destyn un o'r Efengyla, llawysgrif gwreiddiol, a hwnnw'n cael ei gyflwyno i'r argraffydd yn Basel, a Erasmus wedi sgwennu i'w gywiriad ar yr ochr a dweud rho'r cywiriad yma i mewn, ond ar graffa'r cyfan. A fel na oedd o'n neud, achol. Pan chi'n cymharu y deunydd oedd gan rei fel Erasmus wrth law, a'r hyn gasglodd bobl fel Scrivener a Tischendorf, un o'r enwau mawr yn oes Victoria, ar papurfrwyn sy'n gadw ni heddiw, sydd mynd â ni o fewn cenhadlaeth na ddwy i'r Efengyla. Mae'r gwahaniaeth yn aruthrol o'r deunydd sydd gyda ni nawr, sydd mynd â ni nôl o leia i'r bedwaredd, os nad cyn hynny efo rhai tamedia o'r papurfrwyn, bedwaredd ganrif oedd Crist. Felly, da chi lot nes yn ôl at
y gwreiddiol yna. Does neb yr gwreiddiol, wrth gwrs, dwi'n nhw mae'r gael, fydd o ddim yn siŵr eto. Ond da ni'n gallu mynd yn ôl llawer iawn mwy at llawysgrifau bras lythrenol rhan fwyaf nhw, sy'n mynd yn ôl rhai o'r gynnar o hynny yna, ac yn sail i'r coeddiadau modern, yr argraffiadau modern sydd gyda ni o'r Groeg y Testament Newydd. Sy'n bod rhy dechnegol, ond dyna'r sefyllfa. Sydd yn gwneud eu camp nhw gymaint yn fwy. Nawr de, eto fyth. Mae Thomas yn codi law yn y cefn. Ie, na i ofyn cwestiwn. Yn lun â'r pwynt yna, mae'n ddiddorol i fi, mae'r testunau newydd yn dod i law. Felly, ych chi'n gweld bydd angen diwygio'r Beibl newydd, ac os ydy hynny'n wir oherwydd y testunau mwy diweddar yma, bydd na ddigon o allu ysgolheigion yn gael cyflawni'r gwaith yn ni? Wel, yn ddiddorol iawn, chi'n sôn am ddiwygio'r testun Groeg sydd gyda ni, ac oedd gan y cyfieithwyr Cymraeg, y Beibl Cymraeg Newydd. Fe gytunodd y panel cyntaf y Testament Newydd ar gyfer y Beibl Cymraeg Newydd i beidio llunio i testun ei hunan. Oedd y New English Bible, y panel yn Lloegr, wedi llunio testun Groeg ei hunan, heb ddibynnu ar rei oedd yn barod ar gael gan y Beibl Gymdeithas ag ati. Ond fe benderfynodd yn ddoeth iawn yn y marn ni, rhagleinwyr i fel Isaac Thomas ac Owen Evans a'r gweddill, i ddefnyddio testun argraffiedig yr United Bible Societies, oedden ni'n galw nhw, ac y Beibl Gymdeithas, wrth gwrs, Brydeinig i mewn hefo nhw. Ac erbyn hyn, mae yna fersiwn mwy diweddar o'r testun yn cael ei gynhyrchu yn yr Almaen. Ond bach iawn yw'r newidiadau, ddiddorol iawn. Ac mae yna gyfrol newydd i choeddi, wrth lwc, o'n i wedi paratoi yn sgript i cyn i mi gweld i choeddi hi, neu fydd rhaid mi fod i'n newid ambell i beth efalla, sydd yn ategu beth dwi'n ei ddweud ac yn dweud does dim angen newid mewn gwirionedd yn sylweddol o gwbl. Yn ambell i beth bach, newid y testun sydd yn cael ei gyflwyno o'r newydd i'r rhai sy'n cyfieithu, y Testament Newydd i ieithoedd ar draws y byd, wrth gwrs. Y Testament Newydd Groeg, does dim rhaid newid o gwbl mwy na lai y testun, rhagor y testun a ddefnyddiwyd gan cyfieithwyr Cymraeg, Beibl Cymraeg Newydd, a'r testun y dwi wedi dibynnu arno ar gyfer y cydymaith yma. Felly, bod na bapurfrwyn chydig yn dod i'r golwg, mae yna rhyw 120 erbyn hyn wedi dod i'r golwg. Dyn nhw ddim wedi cael argraff o gwbl ddiweddar beth bynnag ar testun sydd gyda ni. Ac hyd y gwela i, peth peryglus wedi dweud beth fel hyn, a fydda i ddim yma i wynebu rhai fydd yn marnu fi am ddweud hynny i'r dyfodol, ond hyd y gwela i, mae'r testun yma mwy na lai yn dextus receptus, sy'n cael ddefnyddio y gair oedd cael ei ddefnyddio am yr hen gyfeithiad yn destun sydd wedi ei dderbyn ac wedi ei dderbyn fel oedden nhw'n credu yn oes y dyddiaid a wedi hynny oedd ei uchod felly. Wedi dod lawr o'r nef a dyna oedd y testun i fod a dim newid arno yna. Wel, allwch chi beth a cael gwell anogaeth na hynny, gallwch chi? Oes na gydymys i'r Hen Testament? Sorry? Oes na gydymys i'r Hen Testament? Oes, wel fe nath yng nghyfaill William H. Jones
gyhoeddi Cydymaith i'r Hen Testament, ond mae'n gwbl wahanol ein waith i yn yr ystyr, heb i fi eto fod yn rhy dechnegol, ydy'r cwestiynau testunol yma ddim yn debyg, ddim yn hanner mor anodd mae'r un olwg ar cwestiynau sy'n codi efo Testament Newydd. Yr un peth, mae o lot fwy ceidwadol ac i ddewon a Christnogion mwy na lai wedi cytuno rai chydig ganrifoedd ar ôl Crist. Mae dyna oedd y testyn ac felly be mae William Jones wedi wneud ydy dangos fel mae darganfod sgoliau'r môr marw enghraifft wedi effeithio ar ambell i frawddeg, ambell i air yn y cyfieithiad Cymraeg Newydd. Ond mae ymdriniaeth mae'r cwestiwn, y broblem oedd gyda fo mewn ffordd yn dra gwahanol i'r broblem sydd oedd genna i mewn gwirionedd. Ond blegyd bod yr holl gwestiwn y testyn yn wahanol. Dwi'n eisiau bod yn rhy dechnegol, ond dwi'n gobeithio bod chi cael rhyw syniad o beth dwi'n sôn amdano. Nid lli o ddawysgrifau sydd gyda chi efo'r Hen Testament, mae'n y lai o gennych chi yr un testyn ac o gan William Morgan yn co yn yr hen amser yna. O hyd. I ni wedi bod yn mewn rhywbeth just dros hanner awr. I ni wedi bod yn edrych nôl dros y canrifoedd mewn gwirionedd. Fi eisiau gofyn i chi, fi wedi clywed chi'n gweud sawl gwaith. Mae gan William Morgan gamp aruthrol. Un beth fi wedi clywed i chi'n gweud yw bod ni'n gallu darllen William Morgan nawr a'i ddeall gair am air. Oeddech chi'n teimlo, wrth i chi fynd ymlaen, penod wrth penod, adnod wrth adnod, cysylltu William Morgan ac ati. O'ch chi'n dod i nabod William Morgan? Wel, mae'n bosib gwybod llawer mwy am William Morgan, ei gefndir na fi yma heddiw, ond pan ydych chi'n meddwl am y breintiau da ni wedi gael yn yr oes fodern, o'i gymharu a'r hyn gafodd ond wrth gwrs diolch i y winiaid ag eraill oedd yn noddi bobl fo ac yn ei alluogio i fynd at ysgolheigion mawr y cyfnod yng Nghaergrawnt gan achos Salisbury a John Davies wrth gwrs yn Rhydychen am ei gofio dweud hynny. Ydy un yn rhyfeddu wrth gwrs i bod nhw wedi gallu gwneud cymaint ac wrth gwrs mae'r holl gwestiwn y Gymraeg dwi ddim wedi mynd i mewn i hwnna cos fel dwi'n dweud dwi'n gymwys i wneud hynny ond ffordd oedden nhw, Isaac Thomas wedi manylu ar hynny, ffordd oedden nhw, Salisbury a William Morgan yn arbennig yn bathu geiriau, tro gyntaf i'r geiriau yma ddod i'r Gymraeg oedd drwy i gwaith nhw yn cyfieithu. A dwi'n newydd orffen darllen llyfr feddwl gan y dyn o'r enw Piers ar William Salisbury. Ac mae o'n yn dangos, wrth gwrs, na gennych chi ddim ffyddiaeth yn y Gymraeg. Mae'n gwirionedd, gennych chi'r beirdd, ond gennych chi ddim ffyddiaeth yn y Gymraeg. Yn yr adeg oedd William Salisbury yn cyhoeddi ac yn cyhoeddi Cynifer Llith y Ban a wedyn, wrth gwrs, cyfieithu newydd o Testament Newydd 1567, chi'n bod gymaint o anawsterau yn nhw'n wynebu o ran y Gymraeg, Wel, wrth gwrs, da ni yn yr oes fodern, wrth gwrs, da ni yn eraill y lefyriason, na ni eithon ni mewn i'w llafur hwynt, ti'n gael defnyddio'r hen gyfeithiad, o'i fengil Iwan yn y fan yna. Da ni derbyn gwaddol aruthrol, felly mae rhaid i ni, wrth gwrs, dal i teyrnged aruthrol a fydd ar Gymraeg, fel mae cyfeillion yma sy'n arbenigwyr bod well na fi, fydd ar Gymraeg ddim yn bodoli heddiw, ond i bai am waith y gwroniaid yma, gyda'r Beibl, Beth bynnag am hynny, a dylen ni ddim dweud, ie wir, clywch, ond y prynhawn yma, mae rhaid i ni dal i teyrnged i John, am i waith, dwi'n parchu fe'n fawr iawn,
A mae wedi bod yn fraint i gael, neu dyw ychydig, taflu ychydig o oleuni falle ar y gwaith. Mae pob awdur yn gwybod peth pwysica yw awdur, yw darllen a defnyddio'r gyfrol. A dyna bydd i wir wobr e. Ond, dwi am i chi nawr i ddiolch iddo fe a'i longyfarch e yn gynnes iawn. Diolch yn fawr iawn. I Maredydd, dwi'n meddwl bod ddim yn sylweddoli falle, na fi wasanaethodd yn briodas Maredydd. Dwi'n awfreintia mawr yn mywyd i. Oedd hynny, ac dwi'n ei nabod i darau ran hefyd a'i briod wrth gwrs yn y cyfnod hwnnw pan oedd o'n byw yn yn hardal ni yn Cabolseuon. Diolch yn fawr iawn i Cymeredydd. Wel, diolch yn fawr i chi, John, ac i chi, Geraint, ac i Aled hefyd. Dwi'n gobeithio bod ni gyd wedi cael ein hatgoffa o'r fraint mae llawer iawn ohono ni wedi gael o fod o dan weinidogaeth John dros y blynyddoedd o fod yn gyfarwydd a'i waith o ac yn fachos i ag eraill sydd yma o fod yn ddisgybl iddo fo yn yr ysgol Sul am rai blynyddoedd. Gogoniant y gwaith yr ydyn ni lansio y prynhawn yma ydy y gallwn ni gyd astudio wrth draed John Tudno Williams am flynyddoedd i ddod, a mae hynny'n sicr yn mynd i fod yn werth. Faint ddydwn ni Aled 520 y pris arbennig y prynhawn yma, felly mynwch brynu'r gyfrol, ac os ofynwch chi neis, dwi'n siŵr y gwneud John arwyddo'r copi i chi hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr i chi.